Тэр сургуулиас мэдээж Ekde fondiĝo de via lernejo jam pasis multaj jaroj ĝis nun. Via lernejo ja havas longan jaron. Dum tiom longa vojo kiel vi laboris, kiel via lernejo progresis, kaj kiaj malfacilaĵoj okazis al vi? En la komenca stadio nia lernejo havis tre grandan kaj komfortan konstruaron. Nun la konstruaro apartenas al la ekonomia fakultato de Mongola Ŝtata Universitato. En 1973 nia lernejo perdis ĝin kaj translokiĝis aliloke. La lokon oni nomas kiel Ĉinan Kvartalon. Tie ni funkciis dum preskaŭ pli ol 20 jaroj en tre modesta kaj malgranda domo, sed ekde 1997 ni klopodis por konstrui novan konstruaron. La 29-a de septembro 1999 ni sukcesis akiri permesojn posedi la tero kaj konstrui la nova lernejo. La permesojn donis al ni tiama urbestro de Ulanbatoro. Finfine en 2001 ni finkonstruis nova domo de la lernejo. Antaŭ nia ekhavo de la nova konstruaro, dum pli ol 20 jaroj, ni havis malfacilaron pro manko de spaco, vintra malvarmo kaj tial pro ekzemple niaj gelernantoj tiam sidis en siaj klasĉambroj kun siaj malvarmigaj vestaroj. Nun ĉio estas en ordo. Niaj gelernantoj kaj instruistoj en komforta kondiĉo kaj ĉiuj kontentaj je sia lernejo. Tiam bona kondiĉo multe pozitive influas al kvalito de nia instruado. Niaj gelernantoj nun emocie lernas, edukiĝas kaj partoprenas diversaj aranĝoj fare de lernejo. Ili montras al publiko sian kapablon kaj talenton. Mi volas akcenti, la mongolaj geknaboj estas admirinde talentaj. Via lernejo estis fondita de lokaj ĉinoj por eduki siajn infanojn. Tamen vi jam menciis, ke nun preskaŭ 90% estas mongolaj gelernantoj studas en via lernejo. Lastatempe ne malmulte da mongoloj, mongolaj gepatroj ŝatas aliĝigi siajn infanojn al ĉinaj lernejoj. Do kiel mongolaj geknaboj lernas la ĉinan lingvon? Kio vi konsideras pri iliaj studado kaj sukcesoj? Kian sukceson nun atingas via lernejo? Nun ekzemple niaj gelernantoj aktive partoprenas diversaj konkursoj ĉiunivelaj. Ekzemple la gelernantoj regule partoprenas la internacia konkurson de ĉina lingvo nomata La Punto, kaj ili ofte okupas la unuaj lokoj. Menciinde, ke en 2014 kaj 2016 naskiĝis du ĉampionoj el nia lernejo. La konkurso partoprenis geknaboj el ĉirkaŭ 90 landoj de Azio kaj Eŭropo. Lastatempe la sukcesoj abundas.